أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حوضة النبي صلى الله عليه وسلم ولأهل بيته الكرام أجمعين، ثم إلى أهل الصحابة والقرابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم إلى أرواح جميع والدينا وأمهاتنا وقراباتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا ولإخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله الكريم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الحمد لله العلي الأعلى الولي المولى الذي خلق وأحيا وحكم على خلقه والموت والفناء والبعث إلى دار الجزاء، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء وعلى آله وأصحابه وأمته الأتقياء. أما بعد. Alhamdulillah, segala puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpahan karunia dan rahmatnya kepada kita semua, sehingga di subuh yang sangat berbahagia ini dan di tempat yang dimuliakan oleh Allah ini dan di waktu yang Allah Ta'ala pilih kita semua untuk bisa berhadir di tempat yang mulia, di waktu yang mulia, dan keadaan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga kehadiran kita menambah kecintaan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan alhamdulillah, pekerjaan kita pada subuh ini mudah-mudahan menambah kegembiraan hati Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat serta salam semoga selalu tercurah kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta para sahabatnya dan pengikutnya ila yaumil qiyamah. Bapak Ibu sekalian, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Karena kita berada di tempat yang mulia, maka kita bersama-sama untuk mengingatkan kembali duduknya kita di tempat yang mulia. Maka kita pasang kembali niat yang sudah ada, yaitu jangan kita lengahkan hati kita bahwa kita sedang iktikaf di dalam masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sahjaku i'tikaf di dalam masjid sunnat karena Allah Ta'ala. Habis berniat kayak itu, guringan lagi. Jadi sudah niatnya, asal niatnya iktikaf dan duduknya itu di masjid. Bila musalla di rumah, kada payung, kada berlaku. Ada orang tuh bisi rumah, ada musalla dalam rumahnya. Lalu hendak niatnya iktikaf, tuh kada kawa. Hendak bertikaf aja di awak. Kada berlaku. Jadi ini hanya berlaku
niat iktikaf tersebut adalah di masjid. Bapak Ibu sekalian, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Orang-orang yang melaksanakan salat subuh dengan berjamaah ini, kalau kita boleh bandingkan kegembiraan atau kita samakan kegembiraan tersebut. Ini misalnya kita bilang kepada seseorang yang banyak mempunyai harta yang sangat kaya raya, lalu kita bilang kasih itu buliknya Pak Haji dapat rumah sebuah, rumah KPR BTN yang tipe 36. Adalah kira-kira kita bilang ke rumah orang diberi rumah sebuah ya. Adalah kita bilang ke rumah orang bila tuntung bilang itu diberinya rumah kita sebuah. Aduh sagana-gana rumahnya tuh tipe 36 aja. Mau bilang kak bilang ke rumah sidin tuh dapat rumah sebuah. Rumah tipe 36. Sekali bilang sekali dapat rumah. Adalah kira-kira Bang Bun. Ada adalah. Kayak apa aja sugisnya kan awal memberi saya itu. Wah bila bilang dapat rumah sebuah, kada ada sanggupnya, yang memberinya kada ada juga. Ada yang ini ya Allah, kita datang, Allah nang memanggilnya, Allah nang mengundangnya, langkah kaki kita, langkah kaki kanan, lirab'id darajat, meninggikan derajat, langkah kaki kiri di kafarati sayiat untuk menghapus dosa. Jadi mendengar hadis yang ini, langkah kaki kanan meninggikan derajat, langkah kaki kiri untuk li kafarati sayiat, untuk menghapus kesalahan. Mendengar hadis yang itu pahamannya mulus. Lalu ini berjalan ke masjid itu batis sabalah aja. Ayo batis sabalah. Contoh boleh kalau oleh keingatan bila langkah kaki kanan untuk meninggikan derajat, langkah kaki kiri untuk menghapus kejahatan. Lalu ini berjalan ke masjid macam ini. Nah, seperti itu. Ini terlalu paham gitu. Karena pahamannya ke situ disuruhnya batis kanan aja disuruhnya, yang batis sebelahnya umpat mengiringi. Nah, tapi kira-kira kan ada kalau jemaah ini berjalan macam itu, yang normal aja lah, aduh usah. Jadi langkah kaki kita yang kanannya untuk meninggikan derajat, langkah kaki kirinya likafar tisayat. Ini adalah belum yang lain-lainnya. Ini baru adalah langkahnya. Kemudian yang selanjutnya, berjalannya kita menuju salat berjamaah, menuju pengajian ilmu agama. Maka di dalam hadis Nabi kita Muhammad SAW bahwa kita dinaungi oleh malaikat rahmat, dipayungi oleh malaikat rahmat. Amun subuh-subuh nang ini tulak ada papai dingin hari nang tang hari ini itulah papayung kada. Ayo hadisnya menyatakan kita dipayungi oleh malaikat rahmat, tapi ternyata payungnya dada, payungnya langit sama tak panas harinya pulang. Itu. Kemudian yang selanjutnya, bahwa langkah kaki kita waktu kita berjalan, maka kita sudah diamparkan permadani dari surganya Allah Subhanahu wa taala.
kada usah permadani ambal neng ini gin. Bilanya kita berjalan ini nang kayak orang datang haji, datang umrah tuh nah. Kayak para jin ada kolonang tuh kalambu putih di atas tuh. Lawan yang diamparakannya para jin mulai nang pintu gerbang rumah hendak menuju ke pintu rumah kita ada amparannya itu nah. Jadi kira-kira perasaan orang datang haji, datang umrah diamparakan nang apa ngaranna jin? Karpet kah? Kain putih aja kah? Ada nang ini nang maamparakan ya Allah, malaikat nama amparnya. Jadi bila kita ini belajar hadis tentang kayak itu, pokoknya bila orang Islam tuh belajar mengetahui hadisnya, malaikat Allah Ta'ala menaungi kita dengan rahmatnya. Kemudian bila kita berjalan diamparakan malaikat itu permadani dari surga. Itu hiburan lawan orang beriman nih hiburan. Maka ini sesuatu nang gaib, artinya inya kada melihat tapi Nabi Muhammad madahkan kayak itu, maka kita wajib percaya. Nah jadi berjalan pulang ini kisahnya. Jadi kita nih ke masjid, ke majelis taklim berjalan, maka kita sudah mengingat hadis Nabi itu, kita berjalan ini sedang diamparkan oleh malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala, permadani dari surganya Allah Subhanahu wa taala. Jadi kayak apa ya perasaan kita nih berjalan permadani sajadah aja gitu. Bila kita berjalan di amparakan orang, sigan wadah kita berjalan. Nah kayak itu dah. Perasaan tuh hati tuh kayak apa nah kayak itu. Ini wajib dimiliki hati orang yang beriman bahwa ia sedang dilayani oleh para malaikat-malaikatnya Allah Subhanahu wa taala. Cuma kadang-kadang kita ini ya mbahano jalannya kayak itu kada ingat. Boleh kada ingat, boleh jadi memang dasarkan tahu juga. Kira-kira masalah ini kada tahu kah, kada ingat ya? Kira-kira nih permasalahannya ini, jadi kita kada kawa mau ulah sesuatu kegembiraan di hati itu, nang kita ini berjalan sedang diamparkan permadani dari surganya Allah Subhanahu wa taala. Kira-kira kada tahu kah, kada ingat kah, atau pura-pura kada ingat untuk. Ini 3 jawabannya. Nah, pilih salah satu. Nang terbanyak kira-kira ada tahu kah, kada ingat kah? Apa nih, guringan kah? Apa aja kan? Kira-kira jawabannya kada ingat kah, kada tahu kah? Bahwa kita ini bila kita ini berjalan menuju, pokoknya bila kita ini menuju tempat salat berjamaah, Allah nang maamparakan menyuruh malaikatnya Allah untuk menghamparkan itu permadani dari surga. Jadi dari rumah sudah diundang, ya kalau kita nih datang ke masjid ini diundang. Padahal ngaran kita masing-masing lain, si ano, tapi bila orang memanggil Allahu Akbar, nang datang kita, padahal nang dipanggil Allah, nang datang kita. Padahal nama kita lain Allah. Kenapa jadi datang? Karena merasa punya hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini bila pian bingung, kayak ini contohnya. Contoh, orang berjual pentol. Tahu kalau orang jual pentol? Ngaran paman pentol ini ngarannya Muhammad misal. Nah ngaran penjual pentol ini ngarannya Muhammad. Itu anak kita Pak Haji mengiau paman tuh pentol ya. Singgah kada paman pentol tak? Singgah kada? Kenapa jadi singgah? Kenapa jadi singgah? Dipanggil pentol singgah. Ngarannya pentol lah.
Ngarannya kan Muhammad, tapi pas di kieu pentol singgah. Lalu kakanakan teh lakone, "Oi paman, apa ngaran pian pentol kah?" Ada aja sih den. Ngaranku kada pentol, tapi kada bari kieu pentol singgah. Karena aku punya hubungan lawan pentol. Karena aku jualan pentol, Bang. Dengan sebab aku jualan pentol inilah aku kawa manukar rumah jar paman tadi, manukar sepeda motor, maongkosi anak sekolah, kawa bayar listrik, kawa penyambung hidup gara-gara berjual pentol. Karena pentol itu ujungannya bulat. Memang namaku ini lain pentol disiden, cuma pas di kiau pentol aku punya hubungan dengan pentol, maka aku datang. Padahal ngaranku kada pentol. Jadi sama aja orang memanggil Allahu Akbar, meskipun nama kita kada Allahu Akbar, Allah yang dipanggil, kita nang datang. Kenapa? Karena merasa punya hubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amun penjual pentol tadi, mohon maaf contoh yang inilah, bilanya karena nasib ini berilaan, anak maulah contoh aja, kada menyinggung siapa-siapa kada ada. Jadi misal nang penjual pentol tadi lewat, lalu berbarengan beimbai lawat orang berjual pencok. Pentol tadi beimbai lawat orang berjual pencok, lalu kakanakan tadi mengiau pentol. Nang singgah pentol ka pencok ah? Hah? Pentol singgah. Maulah tukang jual pencok singgah. Di kiau kada kan sih? Di kiau kada. Jadi nang terpanggil itu ujar kakanakan pentol tuh nang singgah. Nang jual pencok kada mau singgahnya, kada heran-heran kenapa? Lain aku dan kada ada hubungan lawan aku. Cuma bilanya umanya si anak tadi atau bini kita tadi mengiau pencok ya, singgah tuh tukang pencok. Nang jual pentol kada singgah, kenapa? Kada ada hubungannya. Kada ada hubungannya. Jadi Bapak Ibu sekalian, panggilan sholat nang 5 waktu, lalu kita ini datang memenuhi panggilan Allah, berarti itu orang nang ada kontak, ada merasa hubungan dengan panggilan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau kada merasa terpanggil itu kada ada anunya, apa ngarannya, kada daek ngerasa lain panggilannya bang, lain panggilannya, dan kada merasa terhubung. Nah kayak itu anuannya. Kita pulang dudukan berempat berlima, itu ada orang menghubungi kita ke nomor HP kita, maka terhubunglah nomor tersebut ke handphone kita tadi. Kada mau bang nomor kita nang dituju sebelah nang berbunyi, adalah kayak itu, adalah Pak Haji. Kadanya mau bang nomor sasat, nah ini tuh. Jadi sesuai nomornya. Bila orang menghubungi kita pas nomornya, maka terhubunglah kita. Nang di sebelah kita biar tatatai, bila kada kontaknya, kada mau terhubung. Nah seperti itu keadaannya. Nah setelah itu kita terpanggil, kemudian berjalan, kemudian datang. Nah, datang berarti kita ini menjadi tamunya Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu Allah Subhanahu wa ta'ala memanggil ke dalam masjid ini, ke rumahnya Allah ini, yaitu dosa diampuni, kebaikan ditambah-tambah oleh Allah. Dosa diampuni, kebaikan ditambah oleh Allah, dan segala sesuatunya
akan diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dosa sudah diampuni, kebaikan bertambah-tambah. Nah itu. Ya tadi jadi ulun, bilanya bulik kita pada masjid ini dapat mahligai. Mahligai itu mana ganalnya awan KPR batin ya. Mahligai surga. Nah, ganal mahligai. Amunnya mohon maaf, fasilitas rumah KPR BTN itu kadang-kadang fasilitasnya itu untuk kita ini kan fasilitas standar, ada gini ya Allah. Nah, larang anunya kapasitasnya mewah. Nah kayak itu toh. Jadi amun kita nih urusan berdagang, urusan sibuk, kemudian tertinggal sembahyang berjamaah nih kada bisa berdagang ngarannya gitu. Kada bisa berhitung ngarannya. Ayo ulun bertakon dulu lah. Kita nih berdagang, imbah itu untuk waktu kita berdagang tadi sholat berjamaah tertinggal. Pertanyaannya ini jujur, adalah kira-kira waktu kita meninggalkan sembahyang berjamaah tuh hujungannya berapa ini rumah BTN tersebut ya? 100 berapa? 120 juta. Adalah kita waktu transaksi jual beli dan meninggalkan sembahyang berjamaah tuh hujungannya 120 juta. Adalah kira-kira. Oi. Adalah kira-kira hujungannya kita meninggalkan sembahyang berjamaah kalau transaksi nang kita gawi tadi pacangan dapat duit, transaksinya itu 120 juta. Ini KPR BTN adalah orang hujung nang itu amunnya ada cocok aja pakainya tegawi, tapi bilanya kada ada juga kada sebitung, salah ketikan, salah hitungan ngaran itu seperti itu. Baik kita mengambil nang mahlige surga itu ketimbang nang maurus hujungan nang babaya dipalar nang 50 ribuan itu paribahasanya, ini paribahasanya. Cuma nangaran barang kada kelihatan leh, baik nyata aja. Nah itu seperti itu. Bapak Ibu sekalian rahimakumullah. Jadi ini yang pertama ulun kesini dalam hal ini kita sama-sama untuk melaksanakan sesuatu perkara yang Allah Ta'ala perintahkan kepada kita melaksanakannya penuh dengan kegembiraan, penuh dengan kesukaan, penuh dengan sesuatu yang keceriaan kepada kita sekalian. Maka salah satu jalan, ini kisahnya waktu kita ini diberi oleh Allah Subhanahu wa taala 4 macam, maka 4 macam waktu ini dianjurkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam kitab Wasiyatul Mustafa li Aliyin karramallahu wajhah yang disusun oleh Syekh Abdul Wahab Asy'arani. Di antaranya 4 waktu itu: sebelum azan subuh bangun, kemudian setelah subuh sampai waktu isyraq, kemudian sebelum maghrib dia siap, setelah fardu maghrib sampai waktu isya. Nah 4 waktu tadi. Jadi sebelum subuh, habis salat subuh sampai isyraq, kemudian sebelum maghrib dan sampai ke waktu isya. Sebelum maghrib, setelah maghrib, sampai di waktu isya. Dia perhatikan 4 waktu tersebut. Ada yang menyatakan satu hari yang diperhatikan yang sedemikian, Allah Subhanahu wa taala
mengampuni keteledoran. Ini keteledoran waktu muda-muda bahari itu nah. Berapa teledornya? 80 tahun. Dalam catatan istiqomah tapi bilang bahanu aja belum. Ini istiqomahnya itu istiqomahnya kita jaga sebelum subuh, setelah subuh, sebelum maghrib dan setelah sholat fardu maghrib, maka dijaga waktu yang sedemikian, tidak ada urusan bisnis dan dunia dan pembicaraan keduniaan, maka ini satu hari tersebut akan Allah Ta'ala ampunkan keteledoran waktu yang kosong-kosong waktu bahari kala itu, selama ada yang menyatakan 80 tahun. Ada juga yang mengatakan pokoknya berapa hari waktu muda itu kita nah waktu itu buang waktu nang gawian kan itu badom aja pecatur minta kan badom itu kan baik. Kenapa kan baik? Kawan tuh hidup padahal kan dia mati ikam menjadi. Kawan tuh hidup padahal kan dia mati. Kan baik. Saking kada baiknya tuh doa aja ada baik kawan kurang hidup di padahal kan mati. Misalnya mati kartu kisahnya nih ujar juga bang. Nah seperti itu. Jadi waktu kita apalagi zaman wahini pulangan di zaman wahini pina kada ada gawian lalu HP jadi picik lalu game main. Nah kayak itu tuh. Nah, supaya nang waktu nang Jakarta baca Quran ada manfaat nih kita kalau ada gini kita tapi cek HP tambahin game kadang. Nah itu jadi di mapa mahapusnya itu yaitu adalah kita memelihara waktu yang 4 macam tersebut. Bapak Ibu sekalian rahimakumullah, ini mukadimah nang ulun sampaikan dahulu. Dan insyaallah kitabnya judulnya Tazkiratul Qurtubi tentang hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada pertemuan yang akan datang insyaallah bihaulillah wa quwwatihi kita berniat sama-sama dari sekarang hingga akhir umur hal keadaan kita siap menunggu waktu jadwalnya menuntut akan ilmu agama. Orang yang niat menuntut akan ilmu agama, misalnya inya itu keadaannya menuntut ilmu agama, kemudian bilanya sudah inya mengetahui diamalkannya, kemudian terus berjalan dia menuntut ilmu kembali dan ternyata ada dosa yang belum ia taubatkan, tetapi umur sampai kita ini menuntut ilmu agama, sekalinya ada lagi dosa yang kadang kita ketahui untuk kita hindari tapi umur sampai, nah itu berilaan minta dirilakan Allah Ta'ala. Kenapa? Karena faktornya umurnya sampai. Jakanya umurnya masih panjang, inya tahu kemungkinan ampihnya menggawi dosa itu, cuma lantaran umur habis mati kada berhinap sehingga inya dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian, mudah-mudahan ada manfaatnya. Salah dan khilafnya mohon maaf, minta halal, minta ridha dunia dan akhirat. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.